gơmơi kiăng pơdah mơthưr đĭ kơ ană ƀôn sang ta brơi ta ƀuh klă lĕ thâo pơñen kơ tơlơi hơdip kơ ta rơ̆p rĭm mông. Yua anŭn tơlơi anai mĕt wa ah, ră anai ta ƀuh, ră anai lu mơnuih, tơlơi pơƀlŏr mă, tơlơi pơđĭ mă pô, lĕ hăng tơlơi pơđing, hăng tơlơi pơhing mă kơ pô mơ̆n, lu mơta ƀơi lŏn anai. Yua anŭn yua kơ tơlơi gơmơi kiăng pơđung đĭ kơ tơlơi anai, yua dah kơ hmâo bưp tơlơi pơhiăp hăng ƀing lŏn čar Việt Nam, ayŏng adơi plơi pla ta mơ̆n, hăng tơlơi mă bruă kơnuk kơ Yuan. Yua anŭn yơh, ră anai ñu lĕ, ih lăng yơh ñu lĕ. Hă anai, anih lŏn čar Việt Nam, mơnuih ƀôn sang đĭ piar pui ƀơ̆ng laih. Laih dơ̆ng ñu lĕ sang jơnum grăp anih. Ih ƀuh yơh, ñu hiăp. Anŭn tơlơi pơhiăp anŭn hlơi lĕ. Tơlơi pơhiăp anŭn gơmơi kiăng lĕ pơthâo klă abih bang, tơlơi pơhiăp mơ̆ng kơnuk kơna phung roh, plư prăk kơ ñu yơh. Brơi prăk kơ ñu, ñu kiăng mă pran jua ayŏng adơi plơi pla ta dŏ anih. Đuaĭ kơdŏp, laih dơ̆ng kiăng tŭ ai hĭ, kiăng đuaĭ glaĭ lŏn čar Việt Nam, kiăng Yuan pia đầu thú hĭ. Wơ̆t ƀing lŏn čar Việt Nam pơ Mi dih, kar kaĭ mơ̆n. Ñu lĕ brơi anăm hmư̆ hiăp kơ ƀing Phrô ôh. Ƀing bruă krŭ đe ƀu hmâo sĭt ôh ñu lĕ. Ih ƀuh yơh. Tui anŭn. Yua anŭn tơlơi anai, yua hăng tơlơi đaŏ, ta ƀuh. Ñu lĕ hă anai pơ Mi dih hă anai đaŏ lu mơ̆n. Kah Yuan tŭ ư mơ̆n. Ih ƀuh. Hlơi tơlơi pơ Mi tơlơi đaŏ lu, hă anai ñu plư ƀing kơ tơpul prăk, kơ ƀing tơpul sang jơnum, ƀing Yuan kiăng kri kah Hà Nội, brơi nao anih ƀing tăng jring jrai ta mơ̆n, dŏ anih lŏn čar ta kiăng dih. Yua anŭn tơlơi anai, ñu yôm thưr, hyu ră ruai, anăm tui pô dih tui pô anai, ta kơ pui ƀơ̆ng yơh ta ñu lĕ. Lŏn ƀu hmâo tơlơi rơngai ôh, ƀu hmâo tơlơi sĭt ôh ñu lĕ. Ƀing Đêga hyu ngă mă đôč ñu lĕ. Ƀing Lưu Manh, ƀing ñu lĕ Phrô ñu lĕ. Hyu ngă hmâo sĭt ôh ñu lĕ. Yua anŭn tơlơi anai gơmơi kiăng ră ruai đĭ ih mĕt wa ah ayŏng adơi. Tơdah bruă ih ƀu hmâo sĭt ôh, bruă anŭn ñu hmâo hil kơ ih ôh. Yua hơget gơmơi kiăng lĕ tui anŭn. Yua dah ñu hơget ñu kiăng hil ih, ñu bruă ih tŭ ih či ngă. Bruă hmâo sĭt ôh jing. Ñu ƀu hmâo mă mơ̆ng Facebook ih, ñu hmâo mă krư̆ ih, ñu hmâo čăm piêng ôh. Yua bruă sĭt yơh ñu huĭ ih thâo huĭ ih ƀuh. Anŭn ñu kiăng kri ană ƀôn sang ta ñu pơtuh prăk kơ ană plơi pla ta yơh. Yua pơčŭt tăng plơi pla ta pô mơ̆n. Ñu tơdah ñu brơi Yuan kơ ñu pô. Yua pơčŭt ta lĕ ñu ƀu djăp ôh tơlơi hiăp. Tơdah ih hmâo tơlơi đaŏ, ñu brơi ƀing mục sư, ih ƀuh yơh, ñu yua pơhiăp hiư̆m thưr. Ih ƀuh yơh tơlơi đaŏ ñu lĕ, tơlơi đaŏ khŏm tui kơnuk kơna. Yua anŭn. Hiư̆m pă lĕ gơmơi kiăng lĕ, ñu brơi tơlơi đaŏ khŏm tui kơnuk kơna. Hră ƀơi ñu mă, hră Rôm mĕt wa, mĕt wa. Tui gưt kơnuk kơna lŏn ala. Črăn 1, năm 33 ñu mă. Samơ̆ boh pơhiăp anŭn lĕ hiư̆m pă ta lăng hră Rôm anŭn tui ta đaŏ ta ƀuh yơh. Mă mơ̆ng jơlan 1, yua hơget ñu ƀu răk ôh jơlan 7, jơlan 6, jơlan 7. Jơlan 6, jơlan 7 hiư̆m pă, gưt năng gưt, tui năng tui yơh. Ih thâo laih kơnuk kơna Ơi Adai čŏn ruah tơ ñu. Ñu lĕ, Ơi Adai čŏn ruah kiăng wai lăng mơnuih sat, kiăng mơnuih hiam. Mơnuih plăm ƀlŏr kiăng mơnuih tơpă. Mơnuih pơdjai mơnuih kiăng mơnuih kơhmal tơlơi soh. Yua anŭn arăng Ơi Adai ñu dưm mơnuih lĕ ñu hmâo tơlơi phiăn. Rĭm čar ñu khŏm hmâo khua. Khua hơget, khua anai yơh thâo git gai, wai lăng ană ƀôn sang ñu hmâo tơlơi rơngai. Laih khua ană ƀôn sang khŏm tui gưt kơ khua anŭn. Pơ tơlơi ră anai ih ƀuh yơh khua kơnuk kơna ƀing Yuan ta hmâo khua ôh ta mĕt wa. Tơdah ta lĕ hmâo khua ta tui gưt khua ta djơ̆, hmâo soh. Anai khua lĕ khua Yuan. Tơlơi Jrai ih ñu kăn thâo lĕ mơ̆ pơhiăp mĕt wa. Tơlơi Êđê ih kơ ñu thâo kăn thâo, tơlơi Bahnar ih kơ ñu kăn thâo, ñu kơnơ̆ng thâo mă sa boh tơlơi Yuan ñu yơh. Yua anŭn ta ƀu hmâo tui kơ ñu ôh. Ñu ƀu djơ̆ khua ta ôh. Ta tui amĭ ama ta, khua ta, ơi yă ta, ta tui. Anŭn ñu kiăng ta tui kơ ñu hiư̆m pă. Anŭn tơlơi đaŏ kar kaĭ mơ̆n tơlơi đaŏ ih ƀuh. Ih lăng ih tơlơi đaŏ. Ih thâo. Hơnai ta khŏm tui khua, tui gưt khua kơnuk kơna. Anai lĕ ƀing Yuan, ƀu djơ̆ kơnuk kơna ta pô ôh, Yuan rŏh kơnai ñu ƀơ̆ng ta mĕt wa, ană tring, plơi pla. Brơi ih ƀuh klă. Ih ta hlâo ta či hiăp hăng tơlơi đaŏ, ta pơmĭn pơñen lăng pơklă. Ih lăng Nguyễn Phú Trọng. Ñu hmâo Ơi Adai mơ̆, ñu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Nguyễn Xuân Phúc ñu đaŏ mơ̆, hmâo đaŏ ôh. Ông Tô Lâm ñu đaŏ mơ̆, đaŏ ôh. Phạm Minh Chính ñu đaŏ mơ̆, ñu hmâo đaŏ ôh. Ană biă brơi sek brek ñu anai ñu ƀing ñu. Phrâo đaŏ anai đôč, ană jơrpê tơm rơpô kơ mơnuih đaŏ ñu đaŏ mơ̆ biă đôč. Ñu ƀu tŭ ơ tơlơi tơnap tap ôh. Ƀing ñu đaŏ ƀing Yuan ñu ƀuh mơ̆. Yuan ñu đaŏ mă ha blan, dua blan, ha thŭn, dua thŭn anŭn. Ñu ruah ngă mục sư ih dang tơ ñu. Hơget ñu ruah kiăng mục sư, ñu ngă mục sư anŭn kah ñu đĭ plư kơ ană ƀôn sang ta. Ñu ngă mục sư anŭn kah ñu tui anŭn pran jua kơ ană plơi pla ta, ƀu dŏ pơtô pơhiăp Ơi Adai lĕ. Pơlŏm hĭ abih kơ phong tục tập quán, ñu pơlŏm hĭ abih tơlơi hơdră, tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ta. Ih ƀuh yơh. Yua kơ lĕ, tơlơi anai ta ƀuh tơlơi lăng pơñen, ñu lĕ tơlơi đaŏ lŏn čar Việt Nam hiam klă. Thậm chí Yuan ñu pô dŏ pơ čar tač rơngiao dih hmâo tơlơi đaŏ, ih thâo mơ̆. Nguyễn Công Chính ih thâo mơ̆. Ñu dŏ lŏn čar Việt Nam dih ñu pô bưp tơlơi tơnap. Dăng Yuan ñu pô ăt krư̆ mơ̆n. Ih ƀuh. Nguyễn Công Chính hơnai Jrai dăng Jrai kăn gôp mơ̆ng ta, ih ƀuh yơh. Ñu kiăng lợi dụng tơ mơ̆n. Ƀing ih anăm tơwăl ôh met wa. Tơlơi đaŏ hmâo mơ̆n ôh, ih tơm lăng pơñen thâo pơklă anăm đaŏ pơplĕ, đaŏ pơplĕ ôh. Yua kơ kâo kiăng lĕ đaŏ pơplĕ, đaŏ pơplĕ. Ih mơnuih hiam ih anăm đĭ tơm pơdreh ƀing pai ruă. Hlơi pai ruă ră anai, ta thâo mơ̆. Hlơi tơlơi đaŏ anai, tơdah kơnar pơhiăp Ơi Adai. Hiam Ơi Adai lĕ, pơhiăp ta thâo. Tơlơi đaŏ ƀing lŏn ala, hŏk ak tŭ jum, tơlơi đaŏ lŏn ala. Tơlơi đaŏ lŏn ala mưč, lŏn ala hil, lŏn ala yeh, čăm piêng ngă sat, tơlơi đaŏ Ơi Adai sĭt. Anŭn yơh. Ka hmư̆ lĕ pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ đaŏ, hmâo tơlơi mơak mơai tăm yơh. Tơlơi rơngai. Ka hmư̆. Huĭ dah kâo lĕ ka ƀu hmư̆ ih lăng phim Yuan yâo. Ču kơ thĕn. Hiư̆m pă ču kơ thĕn. Ñu hmâo ta Ơi Adai anai, Khua Yêsu trŭn lăn hmâo tơlơi rơngai mơ̆. Đăp năng mơ̆. Sang jơnum ñu hmâo mơ̆. Ñu hmâo sang jơnum ôh. Kơ sơmŭt sang jơnum arăng tơlư̆ đuaĭ kơ mơ̆n. Sơp ji sĭt lăm pơtâo kơ. Hmâo sang jơnum ôh. Tơ kơ ji hĭ, tơ arăng čăm piêng, tơ arăng ngă sat kơ, tơ arăng nao păng kơ pơkăl, tơ kơ ji, ih ƀuh yơh. Anŭn ta ƀuh. Khua Yêsu ñu trŭn ƀơi lŏn anai hiư̆m pă ñu lĕ. Anŭn ñu hơnai pơhiăp Ơi Adai, phung sang Ơi Adai pă ñu dŏ, phung sang Ơi Adai ñu dŏ mơ̆ng ană mơnuih, mơ̆ng pran jua. Ƀu djơ̆ ôh ñu lĕ phung sang Ơi Adai ñu dŏ pơ čư̆, dŏ pơ ia, dŏ pơ dlông dih. Anŭn kơ ƀuh lu ayŏng adơi ta kiăng hmâo sang jơnum. Kiăng hmâo mơnuih lu, kiăng hmâo sum yâo ao jak kah. Anai kơmpŭ kơ Ơi Adai. Yua anŭn ƀing Yuan ta tui, ƀing Yuan hơnai đa lĕ anŭn mơ̆ng plơi ta tơña lĕ kâo hiư̆m mơi lĕ, mơi lĕ. Ƀing ta lĕ tơdeh kơ mơ̆. Kơnung djuai ană mơ̆n kơ mơ̆. Tơña dih. Ră anai ñu lĕ mơi ƀu thâo nao ngă mơi mŭt, mơi thâo Yuan ñu lĕ ngă sat, mơi thâo Yuan mă lŏn ala ta. Samơ̆ hơnai lĕ mơi dah mơi đuaĭ mơi ñu mơi mă krư̆ kơ ñu mơi đaŏ, kơnơ̆ng đaŏ Ơi Adai mơi mŭt nao đaŏ hăng ñu hiư̆m pă mơi tlaih mơ̆. Anŭn ñu tơña. Anŭn tơdah ta ƀu thâo lĕ kơ lĕ kơ ñu, ta lĕ kơ dah mơnuih ƀu thâo lĕ kơ lĕ ñu. Ôh, hiam ih kơ đaŏ Ơi Adai, kơ tui ñu. Anŭn ta kơ ƀu thâo hiăp tlaih čun kơ ñu. Tơdah ih hrăm lu ƀiă dŏ ih hiăp kơ ñu hiư̆m pă. Anai pap ñe met, pap ñe wa, pap ñe mơ̆n. Tơlơi đaŏ ih thâo. Pơhmô tŭ kơ ñu sa čô pô pai ruă. Sa čô ƀu hmâo djă deh ôh, ƀu hmâo tơlơi đaŏ ôh. Ñu djă akŏ ih, sa čô pai ruă ñu djă akŏ ih hiư̆m pă. Ih đĭ sa ƀơi rơmŏk ƀơi tluôn ñu. Ñu mơgăt pơ anăp tui hluai ñu kiăng git yơh. Mơ̆ng ih mŭt hăng ñu tui hluai ñu kiăng git yơh. Ih nao ñu kơdâo mơ̆ng plông ih kơdâo tui. Samơ̆ anŭn tlaih mơ̆n anŭn. Tơlơi đaŏ ta pơmĭn ta pô, ƀu djơ̆ ta kơ đaŏ yua kơ đang ôh. Ƀu djơ̆ ih nao mŭt sang jơnum ñu dih rĭm hrơi mông ôh. Ơi Adai thâo kơnăn ih. Hiư̆m ñu lĕ pă anih ih nao, ha čô dua tlâo čô kâo či dŏ tơm pơ anŭn mơ̆n, pơhiăp Ơi Adai ñu lĕ, ƀu yơh. Brơi thâo pơñen. Ră anai rơnŭk hơnai tiên tri ya, đĭ lu mă mục sư ya, lu mă tơi mă kơ dŏ pơ Thái anai lu čô lĕ mục sư, čô lĕ mục sư. Nao pơ Mi anai kơtơ̆n kơ thâo rem mục sư ya. Pơ anŭn ñu rem mục sư lŏn ala ta abih. Plơi pla ta djel hiư̆m pă kơt tơ yua. Ayŏng adơi ta mă ră mă kơ lu. Hiư̆m pă hlơi ta kiăng pơtô. Pơ ta hmâo pran jua djơ̆ pơ ta ƀu krŭ kơ hmâo lŏn čar. Ta hlâo. Tơlơi đaŏ, tơlơi đaŏ yơh. Hơnai hlơi pơkơtưn kiăng ngă khua, kiăng ngă mục sư, anŭn lĕ ngă khua kiăng khua Yuan kơ anŭn, Yuan tơm kĭ ƀăng pơtrĕt ñu. Ngă mục sư kiăng mục sư kiăng Yuan kĭ pơtrĕt ñu. Mơ̆ng anŭn kah ñu kiăng kơpăt klĕ hrăm tŭ hrăm Yuan mơ̆n, ƀing ñu anŭn. Brơi ta ih ƀuh anŭn. Kiăng ƀăng mơ̆ng Yuan arăng kĭ brơi ñu nao ñu hyu, đuaĭ hyu yơh. Ñu mơ̆ng ngă prŏng lŏn čar ta ñu mơ̆, jing dŏ hơdip hrăm Yuan yơh. Ană čô čĕ ơi yă ñu dŏ hơdip hăng Yuan yơh. Djai ƀơi Yuan hơdip ƀơi Yuan mơ̆n. Ƀôdah ih thâo pơmĭn hloh dơ̆ng ƀu kiăng mŭt hăng mă, ƀu kiăng hrăm ƀăng mục sư tơ ñu pô. Ih mrô sa lĕ đaŏ ih pô, ih yâo lĕ ih pô, tŏng ten ih pô. Ih tui yâo ƀing ruă rơwen wô čô gang lĕ tui hơdip klĕ, ƀing djai tui hơdip, ƀing rơwen tui rơbat, ƀing bum ta tui ƀuh. Lĕ anŭn hmâo ih dĭ sĭt. Khă dah ih hmâo ƀăng mục sư tơ mơ̆. Arăng kơp ih rĭm čar ih nao arăng kơp ih pluh pŏk, pluh pŏk tơ mơ̆. Samơ̆ mơ̆ng tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang ih pô. Laih dơ̆ng brơi arăng git gai akŏ hiư̆m pă, tơlơi đaŏ tlaih mơ̆n. Ƀu hmâo tlaih. Yua anŭn ayŏng adơi, kơ abih bang kơ tơlơi mơi pơhiăp anai, mơi ƀuh yua hơnai lu arăng lợi dụng kơ tơlơi đaŏ. Plăm ƀlŏr tơlơi đaŏ mơ̆n. Hmâo mơ̆n ôh met wa. Anŭn ta thâo pơmĭn pơñen ƀuh pơklă. Tơdah ih lĕ kơ ñu ƀing Yuan, kah xã Ia Yeng, kah mơi lĕ anŭn kơ huyện Phú Thiện, ayŏng adơi, met wa. Ñu lĕ hmâo ôh lah ană Jrai ta soh pơtao ƀơ̆ng sang Ơi Adai anai, sang jơnum Ơi Adai prŏng ñu lĕ ƀuh yơh. Mục sư Jrai ta mơ̆n, pô wai lăng Jrai ta mơ̆n, pŏk pơmăng sang jơnum Jrai, hmâo Yuan hă čô Yuan ôh ñu lĕ. Ñu pơhiăp pơkŏn anŭn. Ñu lĕ Jrai đaŏ Jrai ta anŭn, ñu lĕ. Ñu lĕ kơnuk kơna ñu brơi, ƀuh yơh. Anŭn ƀing ih khŏm pơmĭn yơh ayŏng adơi, ih lĕ djơ̆ yơh. Yuan, ih thâo laih. Yuan ñu nao dŏ hăng ih, ñu ƀu thâo hiăp tơlơi ih ôh. Yuan ƀơi ñu thâo hiăp, ƀơi rĭm blan rŭ kơ blan ñu iâu nao huyện, iâu nao tỉnh tih, ƀing akŏ ñu, ƀing mục sư, ƀing akŏ ñu anŭn anai. Ƀing pŏk pơmăng anai. Ƀing tơlơi mục sư ñu anŭn anai, ƀing tha čang yang anai. Ƀing anŭn anai iâu nao họp mă sui hơwăt, dua blan hơwăt, ƀôdah sa blan hơwăt, ƀôdah sa thŭn dua wơ̆t nao. Nao họp. Mơ̆ng anŭn ih prăk anai ñu nao pơ ñu dih. Anŭn. Anŭn anai anŭn. Akŏ ñu, akŏ mơ̆ ñu, ñu mơ̆n nao dŏ hăng ih ôh ñu. Kơnơ̆ng ñu tuh rai prăk ngă pơ sang jơnum anai dih, ih wai dăng ih, samơ̆ prăk ih nao tuh pơ ñu yơh, ñu brơi. Ñu brơi kơ ih ngă, ñu brơi ih ngă mô tô, kơ mô tô tơlơi Noel wơ̆t. Ñu lĕ ôh anŭn, anŭn, djơ̆ hrơi Noel, khĭn ăm ngă Noel anŭn hŏ. Pơ mục sư ih ƀu wai lăng ih anŭn, ƀu dưi ngă sĭ dưi ngă. Ñu lĕ ƀu dưi ôh. Ƀu yơh. Tơdah ñu lĕ, ôh, Noel lĕ ngă wơ̆t kih. Dŭm hrơi tlâo hrơi, ih ngă wơ̆t, ih ngă. Anŭn ih đaŏ Ơi Adai, đaŏ ană mơnuih anŭn. Anŭn lĕ, anŭn đaŏ ană mơnuih ayŏng adơi. Đaŏ ƀing Yuan kri klin roh anai yơh. Ƀu djơ̆ đaŏ kơ Ơi Adai dơ̆ng tah. Kiăng tơ kơ ñu brơi. Danh sách dŭm čô akŏ mơnuih mŭt tơpul đaŏ sang jơnum anŭn mơnuih hmâo, ƀu hmâo mŭt anai. Mơnuih dŭm blan ñu jơnum kiăng mơnuih jơnum đuaĭ mơnuih. Tăng mơnuih tu, lĕ mơnuih mŭt jơnum nanao, mơnuih hmâo mŭt ñu čih từng chi tiết, ñu brơi pơ Yuan dih. Rĭm huyện, rĭm plơi kơ ƀuh anŭn. Pơ anih huyện Phú Thiện. Lu kwar. Yua anŭn ayŏng adơi ah, anŭn mông anai kâo bơni ayŏng adơi khăp ƀing, mơ̆ng mơnit mông anai abih mông laih. Mông kơ mơi pơdah tơm anai, mơ̆ng mơnit mông mơi rui lŏh lŏh dơ̆ng.